قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan dane-dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, dane para pengelingsir, nini mami, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertama-tama, silaq ngiring raga sami haturan kalimat syukur dan harapan sila Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanan tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan, sehingga alhamdulillah, iliq malem niki mangkin tiang pelungguh sami polih rauh hadir, polih melinggih bepanggih mencunduk bedait dalam keadaan sehat walafiat. Mawinan niki dawek ngiring raga-raga sami haturan kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam silaq ngiring raga sami haturan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawek ngiring ya bos ucap selawat sekali dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin sami jamaah saq dewek muliakan, inggih nenten terasa begitu cepat perputaran waktu niki mangkin, sehingga alhamdulillah tiang pelungguh sami mangkin nenten terasa sudah 40 hari 40 malam ditinggalkan oleh almarhumah Inaq Su niki mangkin. Mawinan niki dawek ngiring tiang pelungguh sami berkaca dari semeton jarin tiang pelungguh sami saq bilin dunia. Selama beberapa hari ke belakang niki pire wah dengan bilin dunia cingakin seriuq seremin. Iliq bengken doang pire wah dengan bilin dunia. Niki lauq doang uiq empat dengan bilin dunia saq sejelo. Malik one iliq niki kerimbung pire telu dengan bilin dunia. Jadi tiang pelungguh sami mangkin saq ngadeg iliq bawon dunia, kenyengket laluq ngantih ngantos saq teparan aran kematian. Mawinan niki ampure basen ulama iliq dalem suku kaul, al-mautu salasatu aqsamin, basen ulama. Kematian niki tebagi jadi telu. Tiang pelungguh sami pasti diaq ndait rasaq saq teparan aran telu model kematian. Saq pertame araq tekocap jari mautul ajsad atau sebagian ulama mati. Nah, jadi basen ulama, kematian niki tebagi jadi telu. Saq pertame, mautu ba'dil jawarih. Araq kadang-kadang dengan masih sehat seger ngadeg leq bawon dunia, laguq maaf, peragaan awak niki sudah tidak berfungsi. Kadang-kadang gading imen wah mati, kadang-kadang cokor naen wah mati, niki pun termasuk jari kematian saq pertame, yaitu mautu ba'dil jawarih, kematian sebagian awak tiang pelungguh sami. Saq kedue, araq tekocap baos jari mautul qulub, matinya hati. Saq aran tiang pelungguh sami jari manusia kadang-kadang lueq dengan temati ati pekayunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu ciri tande dengan niki mati ati angen adalah ndeq naraq bai tunaq mili taat bakti jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki berembe care mangkin tiang pelungguh sami kadin saq ati angen tiang pelungguh sami selalu hidup kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu caranya adalah dengan cara memperbanyak kalimat-kalimat istighfar, kalimat-kalimat zikir, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Niki merupakan cara tiang pelungguh sami ya irupan ati angen jok Allah Subhanahu. Dait endah saq kedue, care tiang pelungguh sami ya irupan ati angen adalah paling tidak sekali dalam seminggu tiang pelungguh sami pirengan nasehat, terimaq nasehat, terimaq pengajian-pengajian, sai-sai dengan saq setiap kali, sekali dalam seminggu pirengan pengajian, berarti ati angen niki ya teirupan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq maaf-maaf, saq aran dengan bukaq pengajian niki ampure. Ndeq tebanding-bandingan, ndeq tepadaq-padaqan, laun kadang-kadang lamun ndeq ie tuan guru ndeq mili ngaji. Lamun ndeq ie ustaz, ndeq mele ngaji, kadin saq tuan guru nie bae yaq nak ngaji. Padahal sudah jelas, saq aran tuan guru, saq aran ustaz niki selamen penenaqan, selamen surah niki solah, wajib hukum tiang pelungguh sami yaq turut. Laguq lamun araq sopoq tuan guru berembe-rembe kebeleq jowo, berembe-rembe kengelenser gamis, entain manuk, entain acong, desapu siq gamis. Laguq lamun tetenaq ngerampok, lamun tetenaq maling, lamun tetenaq ninggalan sembahyang, aruan tam perik, aruan tam nyedi iliq majelis pengajian niki, lantaran niki sudah termasuk pengajian-pengajian saq ndeq solah. Sehingga napi basen ulama iliq dalem sopoq kaul ucapan beliau, "Khudil hikmata walau min famil kalbi." Lamun araq hikmah, lamun araq ilmu saq tesugulan bait, dendeq cingakin sai iliq sugul. Maap-maap, dakan ilmu niki sugul langan mulut seekor anjing, laguq lamun ilmu wajib hukum tiaq bait. Sampe-sampe napi unin pepatah dengan toaq laeq, dakan saq sugul langan buit, Bapak. Buit langan sugul laguq mun bolet, mun teging paseh jerokot aruan, teloq eto. Sai dengan ndeq demen teloq, Bapak? Dakan saq buit langan sugul, laguq mun bolet, muq putiq, muq teging paseh jerokot aruan, teloq. Laguq dakan saq buit bupati langan sugul, dakan saq buit presiden langan sugul, laguq muq kuning bais kanggo minaq. Saya milih tebing tai dah. Jadi niki makna nembe juaq iliq sugul hikmah. Dari mana saja keluar itu ilmu, selama itu baik, daweg ngiring tiang pelungguh sami yaq mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih mangkin zaman fitnah, lebih-lebih mangkin zaman sopoq penyakit saq luar biasa. Napi basen sopoq ulama, Bapak Ibu, "Al-wahmu nisfud da." Khawatir niki merupakan setengah daripada penyakit. Dendeq saq khawatir laloq, dendeq saq takut laloq, dendeq saq gelisah laloq. Kadang-kadang laun ketakutan luar biasa, kekhawatiran luar biasa, ini naik tensi, ya. Lamun saq mikir-mikir laloq, kadang-kadang ie jari bahle, ie jari datengan penyakit. Berembe yaq care temangkin, "Wal itmi'nani nisfud dawa," tenang. Lamun wah tenang ate angen, lamun wah bagus ate angen, insya Allah tiang pelungguh sami akan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq kejadian, Bapak Ibu, tebilin wafat isiq senine. Senine bilin dunie, mudikan tao balik angen, kaya semame niki. Demen malem kesiwaq bilin dunie senine, lemaq aru mun semame kaya bilin dunie. Kembeqn? Lelah laloq perangen, lelah laloq mikiran, khawatir laloq. Ie merge basen ulama, dengan-dengan saq khawatir terlalu berlebihan, ie becat bakat laloq isiq penyakit. Apalagi mangkin leq dunie niki tiang pelungguh sami pire laloq engkah batas umur jaq ngadeg leq bawon dunie. Ndeq naraq dengan saq bilulantan laloq umur ndeq pade maraq nabi-nabi saq laeq. Nabi Nuh umur sampe 800 taun. Nabi Ibrahim sampe 300 taun. Nabi Idris sampe sekian ratus taun. Laguq lamun tiang pelungguh sami ndeq tiaq jaoq laloq ledaq nyempeal antare umur 60 saq kance 70 taun. Muq mangkin salah sekeq care tiaq eling enget juk almarhum almarhumah adalah paling tidak senugaq malem-malem saq penting tiang pelungguh sami yaq zikiran. Tiang pelungguh sami yaq doan, lebih-lebih mangkin malem ke-40. Napi basen ulama, lamun araq dengan bilin dunie eleq malem pertame bilin dunie, sampe 40 jelo, 40 malem, roh dengan niki masih araq eleq bale mesaqan. Nah, pade maraq tegar pengiringan semangkin niki. Detik niki, eleq malem nikilah rohnya almarhumah kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki daweg ngiring nelungsur sekali doang tiang kepada pelungguh sami hadirin, kadin saq ikhlasan nelungsur suratul Fatihah. Kita iringi roh almarhumah supaya tenang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahal Fatihah. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh sami rauh hadir iliq taoq takaq niki mangkin. Salah satu tujuan tiang pelungguh sami yaq rauh hadir iliq taoq takaq niki adalah berbicara tiang pelungguh sami yaq ndoean almarhum, supaya betul-betul almarhumah tenang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anden tiaq tau mangkin muter beberapa tahun yang ke depan, beberapa tahun juk muri, almarhumah wiq niki ye kance bareng melinggih ngaji. Pedare-pedare saq sampun bilin dunie beberapa bulan, beberapa hari saq wiq niki, ye kance bareng pite boyaq rezeki, akan tetapi mangkin semua sudah berpindah alam, semua sudah berada di alam pembaringan. Karing tiang pelungguh sami yaq nyusul terhadap almarhum almarhumah. Laguq senenten man tiang pelungguh sami yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg kesempatan emas saq luar biase tiang pelungguh sami diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan ini hanya ada di atas dunia. Ye mergen, masih pade iling enget pelungguh Bapak, kenyeke ngisiq malem kesiwaq wiq iliq niki taoq. Tiang matur pun pelungguh sami araq doen dengan nalet batu. Ane masih inget? Muni dengan nalet batu, laeq wah matur niaq taoq malem kesiwaq. Ape ni dengan nalet batu? Ape lupa, orang piran, tak tau ngamalan. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Keluargen almarhum, keluargen almarhumah, saq lumbar juk kuburan almarhum almarhumah, masih dendeq lupaq deme maran teu naparan toling aiq di atas kubur pedare, dendeq lupaq baos ucap bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai dengan saq bace doe niki kenyengken laluq nukaq batu, kenyengken laluq nyiram kubur almarhum almarhumah, bari'um min adzabil qabri arba'ina sanatan. Ante pelihara iliq sikse azab kubur selama 40 tahun lamanya. Lamun taun pebacaan almarhum almarhumah, bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mawinan niki hadirin sami jamaah sedaya muliakan, tiang pelungguh sami mangkin tesurut ngamalan telu ucapan malaikat Jibril. Napi nasihat wasiat daripada malaikat Jibril? Saq pertame adalah, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah kamu, hiduplah sesukamu, laguq iling-iling, irup setoh lemaq am tetutup isiq kematian. Mangkin bapak-bapak saq masih sehat seger ngadeg leq bawon dunie lueq gelar pelungguh. Kadang-kadang iniq tesebut jari katuan, kadang-kadang iniq tesebut jari ustad, jari tuan guru, sarjana pendidikan, sarjana hukum, sarjana ekonomi. Laguq lemaq lamun wah bilin dunie, araq sekeq gelar am jauq leq dalem kubur. Napi gelar pelungguh sami saq jamaah laki? Almarhum. Lamun mame bergelar almarhum, lamun nine bergelar almarhumah. Tiang pelungguh sami mangkin napi kenen almarhum, napi kenen almarhumah? Lamun almarhum artin dengan-dengan saq mudah-mudahan tetican rahmat kasih sayang Allah. Lamun saq bini, dengan nine saq tican rahmat kasih sayang Allah. Ye mergen lamun nyebut dengan-dengan saq bilin dunie, dendeq lupaq ngucapan kalimat almarhum, almarhumah. Laguq lon kadang-kadang lain doang mun kadu napi nin sebut pedare. Pedare muni. Ape lamun arti lamun pedare? Lamun pedare je ucapan tiang pelungguh sami. Laguq lamun almarhum, almarhumah, niki memang maknen dari bahasa Arab yang artinya mudah-mudahan bulih rahmat periak Allah. Dengan saq teperiak siq Allah. Laguq lamun pedare jaq edaq kene. Lamun pedare jaq ndeq naraq kene. Jari ndeq lupaq tiang pelungguh sami lamun nyebut ucap dengan-dengan saq bilin dunie, almarhumah Inaq Su. Almarhum Amaq Sai juaq aran. Jari selipkan nama-nama kepada orang yang sudah meninggal dunia, ndeq lupaq ngucapan kalimat almarhum, almarhumah. Mangkin almarhumah rohnya sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mupiran yaq tulak malik roh almarhumah, roh dengan-dengan saq bilin dunie. Senugaq malem Jumat lemaq pasti yaq tulak bojaq Demen malam Jumat uli roh almarhum, demen malam Jumat tulak roh almarhumah. Iya mergen lamun malam Jumat, dendeq lupaq pebacaan bai surah Yasin. Bahkan paling solah sayat ngiring pebacaan adalah surah Tabarakalladzi biyadihil muluk. Niki surah Tabarak. Sai-sai dengan saq bace Tabarakalladzi niki mun hadiahan tipaq dengan saq bilin dunie, maka orang itu tidak akan pernah diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakalladzi. Muq mangkin tiang pelungguh sami lamun gemen-genem bace surah Yasin, lamun surat Yasin girang bace, napi base Nabi, "Man qara'a suratul Yasin tamna'u atsyan yaumal qiyamah." Sai-sai dengan saq gemen bace surah Yasin, ndeq liaq ndait rasaq saq aran kehausan lemaq eleq jelo kiamat. Lamun ngamalan surah Yasin. Saq ketelun, "Man qara'a ayata qul ya ayyuhal kafirun," ay suratul kafirun. Sai-sai dengan saq bace surah qul ya ayyuhal kafirun, tamna'ul indan naza' fil kufri. Ndeq miaq bilin dunie dalam keadaan kafir, ndeq tiaq bilin dunie dalam keadaan ingkar jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie merge lamun solat magrib, lamun sembahyang magrib, paling tidak jari ayat untuk taon, "Qul ya ayyuhal kafirun." Lamun ngiring munggah solat magrib. Soal kembe, tiang pelungguh sami mangkin saq jari manusie, eng januk beragame Islam, eng januk percaye jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq kadang-kadang mut nyedaq keimanan tiang pelungguh sami. Araq beberapa golongan orang yang merusak keimanannya. Salah sekeq tiang masih iling engat basen arwah niki jero aru laeq. Embe dengan saq mun nyedaq keimanan? Misal, maaf, lamun araq dengan sungkan sakit, lalun beroa jok belian, lalun beroa jok dokter. Demen aran sehat, napi unin kene? Sehat semeton, sehat. Sai taom sehat? Belian. Sai sim sehat? Dokter. Sai sim sehat? Suntik. Ape sim sehat? Simbiq. Ape sim sehat? Tepupuh, tetorah. Oh, niki termasuk dengan-dengan saq masih lemah penyadu keimanan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal kembe, saq ngican tiang pelungguh sami sehat, saq ngebeng te sehat, bukan dokter, bukan suster, bukan belian, bukan dukun, laguq saq ngican sehat adalah Allah. Laguq perantara dokter, perantara belian. Ie merge lamun tican sehat pertame kali ndeq lupaq ngucap kalimat, "Alhamdulillah semeton, mangkin wah sehat. Alhamdulillah inaq kake nani wah sehat." Artin ucapan alhamdulillah wah pelai tulak jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki hadirin Bapak Ibu sami jamaah sudah muliakan. Mangkin tiang pelungguh sami niki ngadeg iliq babun dunie, iliq penghujung akhir daripada bulan Zulhijjah. Karing seberaq lemaq yaq tame jok bulan Muharram. Napi basen ulama, Bapak Ibu, sai-sai dengan saq ngirupan malem-malem akhir bulan Zulhijjah. Berembe care tiang ngirupan malem bulan Zulhijjah? Pertame, ndeq lupaq ucapan zikir mane-mane pituq kali. Zikir pituq kali, istighfar pituq kali, laguq kadang-kadang tetenaq zikir sebiluan doang lelah. 100 doang tan zikir lelah. Laguq bide-bide ya, bide-bide daerah care zikir. Lamun menurut pengamat kedeweq, lamun wah tame jok sekitaran Janapria niki mulai iliq Lewo, terus jok Daye, tipaq baq negara. Pokokne terus jok Daye niki, ndeq naraq saq lueq lalo entan zikir lamun kematian. Paling tidak, 30, 15, paling tun 50. Laguq lamun di daerah Kawu, laeq daerah Pujut, oh, lamun Pujut taom tundang mimpin zikir dengan mati, 100 doang nem nenaqan zikir, sah maq tundang malik. Ndeq maq tundang-tundang malik kembe dengan bagian tu demenan zikir saq bilu-bilu, ye mergen, oh, tasbih, lantan tasbih. Angkaq tiang doang la ilaha illallah, wah sekali ngisi pengajian 1000 tiang, 1000, mun tetu 1000 tan zikir. Ya, nu sugul elor ke zikir. Allah ke zikir luar biase. Ndeq naq ye care. Aran bae itu jari dengan duah ngendon. Wajib tiaq turut. Ia mergen beda-beda senugaq dengan cara model zikir. Berarti pelungguh saq araq leq taoq niki pade maraq leq Batu Jangkih. Lamun Batu Jangkih taoq ninaqan zikir, atas 100 doang cuma ngareqan ngaraqan zikir, langkah maq tundang wah. Kembeq ndeq demen saq lantah-lantah laloq, demen saq kontek-kontek. Padahal jelas basen Nabi, jelas basen ulama, sayan belo cara zikir, sayan lantanan kuat cara zikir, berarti semakin banyak maghfirah, ampunan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kadang-kadang laun perlu masih ngerai, ngerai, perlu ngerai tiang. Araq belon malam pertama, oneq ninggal dunie, muq mangkin malam pertama tezikiran, 500 sing zikir. La ilaha illallah, muq lelah kaye kanak bajang, mun bukaq songkoq, mun kuluq leq jengkung. Jengkung mun pengenggek, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lelah laloq ngenggek. Jengkung lain, napi aran, mun bukaq songkoq, mun kuluq leq jengkung. Jengkung ni je beselangah be, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi perlu masih rai, dakaq pegawean solah masih perlu rai. Pengajian semenoan juaq. Laun kadang-kadang sebagian dengan, sebagian ustaz, sebagian tuan guru lah, 3-4 jam dikan wah kelenger-lenger, jamaah nabe ngorok. Perlu masih rai. Dendeq saq semili angen tite doang, saq aran niti leq julu, begebu-gebu suare. Laguq jamaah ye abelelah, araq saq betelusur, araq saq besile, macem-macem care rukun. Laguq jamaah, jamaah bini. Lamun pelungguh sami maraq atur kuwi iniq kalung, ya. Nyengket acara zikir malam ke-100 meninggalnya almarhum Bapak Yun niki wiq miq bilin dunie malam ke-100, lamun melinggih jamaah bini, dendeq bae melinggih telu model. Pertame, dendeq melinggih besile. Nggih, dendeq besile maraq dengan mame naq kurang solah. Saq kedue, dendeq melinggih betelusur saq digan petaek naen setoeq. Betelusur biase doang. Lamun jamaah laki jaq berembe tam kayun. Laguq lamun jamaah bini lamun betelusur, letet petaek naen setoeq. Nggih. Dendeq saq langsung betelusur. Saq paling tecelen tipaq jamaah bini adalah bukan hanya jamaah bini, termasuk jamaah laki tukul nyingking. Lamun tukul nyingking kurang solah, bahkan, maap inaq, araq leq kawasan Lombok Barat, lamun araq jamaah bini kulek ragi nyingking tadah, ndeqn gemes saq kaken-kaken. Ndeq mele kaken, kembeqn campah uni. Lamun nyingking care ngulek ragi. Laguq mangkin tiang pelungguh sami saq jari manusie normal, manusie biase niki mangkin dawek. Tiang pelungguh sami saq jari manusie niki manusie balin lupaq, balin salaq. Sai-sai manusie pasti niaq lupaq, pasti niaq salaq. Saq paling penting adalah ilmu rai. Dakaq saq solah pegawean, rai masih. Ngisi pengajian, rai. Niki bale malem nuzul pengajian, Tuan Guru lingsir jadikan. Laguq senengguh tiang demi niaq lingsir mu seberaq-beraq, napi datu ndiq. 2 jam masih ndeq ngadut-ngadut. Akhir mu maju be tuaq, araq tuaq ke tiang sekian, mu jeneng bengel tuaq siaq endah. Mun maju jok julu demeran tukul leq julu tengaq-tengaq, napi unin tuaq ke niki? Gugur lu. Oh. Mu iye tao nenget kayu Tuan Guru ngengat jam. Astagfirullahalazim, jam 12 lebih 10 ni nah. Lamun andiq teperinget tepuk gugur lu, jendina mentelah pidato. Jari perlu temasih tiang pelungguh sami saq jari manusie, yaq rai-rai diri. Jari eling, napi unin doe dengan lukaq batuan? Apa lupaq malik. Ye ruen samuk ijazahan dikam kadu andang-andang. Pokok lamun di bandang-andang je sulit maq tao ngapa. Pokok bandang-andang doangan. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Memang ampure Bapak Ibu selapuq pegawean tiang pelungguh sami wah tetatur siq ulama tasawuf ya. Sampe-sampe maaf, lamun pelungguh sami lumbar langan sopoq jalan, embe juaq yaq lumbar lain pelungguh sami, dendeq lupaq bace empat kali, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la yasma'un. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sai-sai saq bace doe niki sekali, berembe-rembe kebayoq ate angen dengan, ndeq neq tican begitaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mergen lamun lumbar pelungguh, ndeq lupaq summun bukmun. Lamun ndeq percaye, Bapak tes. Dadar eleq razia. Tiang wah dadar razia tu peraye. Aku ngaji juk niki ni gak ngaji leq kemali tingsa. Irit kokoh niki timu. Ya aran abe mepet waktu, sedangkan leq julung kerazia. Pertame, DR montor, pelun pajek 4 taun. Kedue, surat nedaq. Ketelu, selapuq apaq nedaq. Helm, digag behelm. Mati, buah nani minangan. Mu engat kebasen guru. Ndeq lupaq bace summun bukmun. Muk ngamalan siq tiang yakin luar biase muk bace sekali. Summun bukmun umyun fahum la yatakallamun. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Sampai tutuq empat bacaan. Muk coba enak-enak, tak bemontor. Ndeq naraq goret-goret. Los kuah sekali. Laguq muk kedue duit muk tebau. Kedue jadaq tadah tiang. Niki leq anu tau tebau tiang, leq Taman Biau. Ku jadaq masker, tu tao digagu masker. Nyengke lalu gencar-gencar bemasker. Berembe dakaq liwat, tu ninangan. Nane ke ngetes malik summun bukmun. Muk bace, summun bukmun umyun fahum la yatakallamun sampai empat kali. Enak, kat lampaq montor. Wih, tuli. Dikak ngenga-ngenga, dikak gitak-gitak, siq tiang maraq dengan lain, malik lampaq. Prit, woi, unik tebuaq terus. Ngengan. Tedemak meni dadan. Mu tedemak kene kok. Tesuruh tejauq juk sedih. Mbe masker empaq ne? Ndeq bedoe masker, tiang aku lalo ngaji, ndeq kene siq tiang, ndeq kau. Mbe saq milik nani bapaq pertame, am keliling sekolah siaq lime kali. Atau saq kedue, push up 35 kali. Atau lamun ndeq mampu, bayah 150 tu ni. Ya Allah, ni nangan mu berembiaq ruang tak push up, mu besorban. Ye samuk pikiran lalu angen, jadi buaq angen sampai nani tiang. Berembe ruang kaq push up, gamaq mbik besungkuq, mbik besorban. Mu ak pelai ngelining sekolah, ape ni kaq tekeriah siq dengan. Iya, ustaz, ngelining sekolah, aunin ustaz, push up, mu berembiaq kelile kemalu, mu yune kene, bapaq. Ndeq, kali le malu aran meriaq kedene sorban, berjas, bejaket, mu selapuq apaq, mu kitab, berembe ruang kaq push up. Aneh berembe-rembe sedang milih wah aneh. Ya sudah, bacakan doa, unik dengan siq tiang. Mu pebacaan doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana, amin. Belok badeq polisi siaq. Padahal sama pebacaan doa makan. Nah, mulai si khusuk ngamin. Amin. Allahumma barik lana, amin. Fima razaqtana, amin. Wa qina adzabannar, amin. Al-Fatihah. Ini nangan belok polisi siaq. Padahal doa mangan. Jari tiang pelungguh sami selapuq niki wah tejap doang. Kande miaq lumbar langan, ndeq lupaq bace doa, termasuk maaf-maaf. Lamun araq dengan kali longkang yaq piaq sopoq bangunan, pebacaan doa saq baruq niki, insyaallah ante pelihara siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab napi? Sebab kebarokahan bacaan-bacaan mulia. Sampai maaf, lamun menteren dengan toaq laeq, ndeq saq lueq-lueq lalun. Enggaq jari menteren dengan toaq laeq, bismillahirrahmanirrahim. Lampaq langan atas segare, bau. Bismillahirrahmanirrahim. Lampaq langan aiq kokoh, bau. Termasuk datoq saq araq makam leq niki makam ketaq. Dewek tecerita siq ahli waris beliau, keturunan beliau. Laeq masih sampai mangkin tiang kiring sorban beliau sampai mangkin masih. Lamun lumbar beliau buka pengajian juk Sumbawa, mun gelar sorban niki leq atas aiq, aiq segare. Ye lain tae kance pengiring, mun bace bismillahirrahmanirrahim, langsung ye jauq sampai dateng Sumbawa. Mbe juaq lain lamun liwat lampaq langan atas aiq, enggaq jari doen beliau laeq bismillahirrahmanirrahim. Lamun ndeq percaye, coba dadar Bapak. Ini kokoh selpon. Bace bismillah sekali, muq dadar lampaq langan kokoh. Ane diniq sekali, wah nih, satak kali bace bismillah. Insyaallah kecolaq. Karena keberkahan sudah berkurang. Berkah niki setiap hari semakin berkurang, setiap hari semakin berkurang. Ie merge tiang pelungguh sami irup leq bawon dunie, dendeq lupaq nunas barokah. Salah sekeq dengan saq pasti yaq tican keberkahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah lamun ngiring gaweq sembahyang, erit solah care gaweq sembahyang. Nggih, erit solah care gaweq sembahyang. Maaf, sering kedewek matur, lamun sembahyang dendeq lupaq kadu selane dalem. Mangkin beselane, Bapak? Hah? Selapuq ini beselane, ya? Jamaah, ya, jamaah laki saq niat beselane selapuq. Ndeq. Bahaye lamun dengan ndeq girang beselane. Araq niki dia tercerita ke tiang, masih wallahu alam. Ketu nie, kenaq nie, kenaq nie. Lekaq nie, ndeq mini lekaq tiang. Alur lekaq nie sudah. Niki dengan laeq girang laloq lalu midang. Midang base Batu Jangkih, naon base niki? Midang? Oh, pade. Girang lalu midang jok balen dedare, demen toloq balen dedare mut tekeriah. Nyapi tekeriah siq dedare, "Kakaq, piran gamaq yaq tao kadu selane?" Beselane kembe sekali due. Nah, ie mut gedek laloq saq tewade siq dedare, lampaq lalu meken beli selane bilu. Lamun selane dengan toaq laeq, beli bawaqan, gobeh bawaqan. Lamun selane kanak mangkin, kocet bawaqan. Ya. Lamun dengan laeq, beli bawaqan. Nah, mun demen beli selane, mun peleng engkah jengku. Mun peleng engkah angkong. Demen jere sembahyang Isya, lampaq lalu midang. Demen tengaq jalan, jalan dengan laeq leq pelipin. Mentelah melet meneq. Demen wah meneq mun bukaq selane. Mun paq mun nyampe lulun kayuq, muq lupaq masang. Selane lupaq masang. Lampaq jok balen dedare, dikan kadu selane, dero selane. Demen toloq balen dedare, napi unin dedare, "Ah, dateng wah sendeq girang beselane ni." Muq gedek laloq kaye die, "Eh, ariq solah." Engat ni ya. Mun demak kiring nyongkep bukan. Melondan sama sekali. Lupaq kadu selane none. Mun ngangkat kiring jok atas. Napi ne sanine? "Astagfirullahalazim, kakaq," unin. Yau baru selane keni unin. Padahal ndeq selane. "Oh, gamaq kakaq ndeq tao ngidaq kakaq, bereng kakaq," unin. Napi ne saq mame? "Bereng kakaq, memang bereng beli kari," unin. "Memang bereng beli selane dengan." "Ndeq kakaq tetu bereng, kaq bereng beli," unin. Akhir memakan gitaq siq saq mame jok bawaq, astagfirullahalazim, tinjutan nie. Boyo nie lalu ngeraos sekeq due menyelontak langan lambah sanine. Lamun lambah dengan laeq, ndeq naraq belambah maraq mangkin saq kadu penyengker. Ama maraq niki wah laeq. Telambah isiq putun tering. Nah, demen longkak, lengkak lambah niki muq kesait kiring. Iliq tereng. Napi ne saq mame niki, wah engkah aneh ariq dendeq ngantuk kelileng, wah luar biase siq lileng. Padahal kiring kesait iliq lambah. Jarin bahaye dengan ndeq girang beselane. Mawinan niki tiang pelungguh sami lamun gawe ibadah, dendeq lupaq kadu selane. Sehingge tiang pelungguh sami mangkin saq irup ngadeg iliq bawon dunie, paling penting. Pertame, iling-iling jok keluarge saq bilin dunie. Enget-enget jok dengan saq bilin dunie. Sai-sai dengan saq gemen iling enget jok dengan saq bilin dunie, berembe kepacun enget tun dengan saq bilin dunie. Lemaq ie tunaq tetenget siq dengan-dengan saq masih ngadeg irup leq bawon dunie. Gemen-gemen pelungguh sami hadir lalu betukaq, lueq dengan jari nukaq lemaq. Gemen-genem pelungguh sami hadir iliq dengan zikir kematian, lueq dengan jari zikiran lemaq. Laguq berembe tunaq lueq dengan zikiran mangkin, laeq leq bawon dunie ndeq tuah tao laeq batur. Laeq leq bawon dunie ndeq tuah tao boyaq batur. Laeq leq bawon dunie ndeq tuah mili laeq batur anden ie araq hajat keinginan. Sehingge tiang pelungguh sami, salah sekeq care tiaq nulung dengan-dengan saq bilin dunie adalah pertama, bacakan surah Yasin. Yang kedua, bacakan surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Dendeq lupaq, inilah yang akan menyelamatkan almarhum di pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, tiang pelungguh sami saq jari manusie niki mangkin dendeq lupaq. Napi base Nabi dalem sopoq hadis, "Sayati ala ummati zamanun Yang dateng lemaq sopoq zaman tipaq umat kaku, manusia akhir zaman lupaq juk kematian. Padahal napi basen ulama, ande tiaq tican bedengah unin ngeraos alam kubur niki 99 kalin ngeraos alam kubur. Napi unin ngeraos? Dendeq durhaka laloq semeton, dendeq noaq laloq semeton. Lemaq ande miaq noaq laloq, aku yaq jari lengget milik dalem tanaq. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami masih perikak ngadeg irup leq bawon dunie. Sehingga hadirin sami jamaah sedaya kemuliakan, tiang pelungguh sami niki mangkin saq rauh hadir leq majelis zikir semangkinan niki, lamun tiaq ngiring kocap masalah zikir. Zikir niki tebagi jari telu, sampun dewek matur wiq niki. Araq zikir syariat, araq zikir tarekat, araq zikir hakikat. Lamun zikir syariat niki jelas hurufn. Lamun zikir syariat pedas hurufn. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niki teparan aran zikir syariat. Kedue, araq zikir tarekat. Embe dengan zikir tarekat? Enggaq unin zikir Allah, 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 Allah. Allah doang unin zikir. Saq paling tinggangan teparan aran zikir hakikat. Napi unin zikir hakikat? Hu, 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 hu. Laguq niki mangkin syariat doang dikan wah bagus lempeken. Syariat doang masih perikak. Oh, lamun zikir alalah dengan Abu Tulung embih jagaan. Oh, lamun zikir je hu, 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 ni zikir. Kemalem, bareh kejelo lalo ngelet pupaq gajah batur. Zikir doang behu-hu. Laguq demeng kejelo lalo ngelet pupaq batur. Berarti disinkronkan ibadah amaliyah tiang pelungguh sami dengan pegawean selama hidup di atas dunia. Mawinan niki tulak juk saq pertame oneq, kematian saq kedue adalah mautul qulub, yaitu matinya hati tiang pelungguh sami, ndeq naraq bai tutaq takut juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketelun, napi mati saq ketelun? Mati saq ketelun adalah mautul ajsad, yaitu matinya jasad tiang pelungguh sami. Ketika roh sudah berpisah dengan jasad, di sanalah tiang pelungguh sami akan mempertanggungjawabkan apa yang tiang pelungguh sami usahean ngadeg irup leq bawon dunie. Pacu care irup leq bawon dunie, pacu, mu terimaq solah, mu terimaq lemaq. Ie mergen tiang pelungguh sami lamun tuah melen dunie tetukaq awak niki. Muq cingakin berembe kebeleq, berembe keluas kubur tiang pelungguh sami. Seumur irup ke tiang bagi meretoh keluiq laik hadir takziah. Ndeq naraq wah dait, ndeq naraq wah gitaq dengan tepekaliq kubur 10 meter kali 10 meter ndeq naraq. Paling banter kebeleq kebelo kubur 2 meter kali setengah meter. Lonjuran araq 2 meter, kelebaran araq setengah meter. Padahal tiang pelungguh sami kenyeged irup leq bawon dunie, ande tiang beli tanaq siq taq nukaq diriq, bau tiang beli sampe 10 meter kali 10 meter. Laguq mun kembe deme tetukaq kebelo kubur, kebeleq kubur araq 2 meter kali setengah meter. Soal kembe tiang pelungguh sami lamun tuah tame juk dalem kubur, due basen Nabi. Saq pertame, yuwassi' lahu fi qabrihi, akan diluaskan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe keluas alam kubur, sejauh mata mampu memandang, begitulah luasnya alam kubur. Tipaq sai? Tipaq panjak Allah saq alim soleh, tipaq panjak Allah saq taat berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, laguq lamun dengan saq durhake, lamun dengan saq sendin girang gawe sembahyang, ndin girang gawe ibadah, telu janji Nabi di dalam hadis, akan disempitkan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai beseluk kayu tolang daeng ilik dalam kubur. Sebab napi? Sebab durhaka ilik bawon dunia. Bahkan Nabi bebase leq dalam hadis saq lainan, sai-sai dengan saq ndeq mele gawe sembahyang, "Wa man tahawanu bihi ay as-shalah, aqabahullahu ta'ala bi khamsi asyarati uqubatin." An tesiksa siq Deside Allah isiq 15 siksaan. Araq telu yang tebing lemaq leq dalem kubur. Salah satu yang tican lemaq leq dalem kubur siksaan dengan saq ndeq mele sembahyang adalah akan dikirimkan seekor ular yang sangat besar di alam kubur orang itu. Ismuhu Syuja'ul Aqra, aran ulah niki Syuja'ul Aqra. Ye yaq jari liut linting peragaan awak tiang pelungguh sami tesiksa leq dalem kubur sebab abot berat gaweq sembahyang. Base Nabi, berembe rue rasen saq teparan aran ulah Syuja'ul Aqra. Syuja' al-Aqra, Aqra, maaf, Aqra niki artin, nah, lamun basen tiang pelungguh sami, Aqra butak artine. Butak artine, Aqra niki. Memang leq atas otak ulah niki araq berbintik, berbintik bolet sekeq bereng. Leq atas otak ulah saq aran Syuja'ul Aqra. Kembeq naraq bintik bereng leq atas otak, saking kerasnya racun yang ada di dalam jasad ular itu. Syuja'ul Aqra, ulah botak. Laguq sampunan berarti dengan botak. Oh iya, ulah itu, ndin ya. Lamun dengan, maaf nih, lamun dengan butak, wah, kali nyampean ya pun masjid bengkeng. Dengan butak niki terbagi. Dan ini dah, dakan ini masih ini butak nih. Ini aku mama doa. Dengan butak araq empat. Araq butak leq julu, araq butak leq muri, araq butak leq tengaq, araq butak beloner. Lamun butak leq julu, teparan aran solong. Ya, solong. Laguq lamun dengan solong penter. Dengan solong cerdas. Dengan solong hebat. Cingakin serius remin Pak B.J. Habibie. Orang yang membuat pesawat berembe otak solong. Penter dengan solong. Niki solong. Saq kedue, araq butak leq muri. Nah, niki dengan saq kuat tedem. Kuat mesari, onyonye. Lamun kuat tedem, butak leq muri. Rumpus bulu niki leq muri. Araq butak leq tengaq. Lamun butak leq tengaq teparan aran butak warisan. Ya, butak warisan. Araq butak meloneng sama sekali, edaq bulun sama sekali. Oh, lamun dengan ndeq bedoe bulu, ndeq bani lalo ziarah kubur. Kembeq takut lamun teketemu ndeq araq bulu, sinaq teperet terus. Ah, jadi pade maraq ulah niki. Syuja'ul Aqra, aran ulah niki Syuja'ul Aqra, itulah yang akan menyiksa, itulah yang akan mengazab orang-orang yang tidak pernah mau untuk melaksanakan sholat, khususnya sholat yang lima waktu. Leq mangkin pajar, bije jari leq mangkin, perintah leq mangkin, baraq suruq leq mangkin, anak pacuan dan sembahyang. Laguq kadang-kadang laun kebalik. Nie doang nyuruh anak nampaq ngaji. Nie doang nyuruh anak lalo sembahyang. Laguq tegetih nie tikan sembahyang. Pacuan dan sembahyang tati, unin kena anak, laguq nie tikan sembahyang. Ape gune ndaq besuruq lamun dengan saq besuruq tikan gaweq sembahyang. La taquluna ma la ta'malun. Iye basen Allah. Dendeq ngeraos, dendeq besurah, dendeq berucap, lamun ucapan setoh tikan tao gaweq. Soal kembe paling berat siksaan lemaq leq jelo kiamat adalah, maaf-maaf, saq paling pertame kali niaq tesiksa, paling pertame kali niaq teazab, paling pertame kali niaq tetecek lemaq leq jelo kiamat adalah orang-orang alim, para tuan guru, para ustaz. Iga jah, dendeq bejari tuan guru aneh. Dendeq jari ustaz. Lemaq pertame kali maq teketuan, tuan. Kembe? Ape ni ngeraos laeq leq jamaah, uwah matun ndeq gaweq. Jamaah wah nyuruq sembahyang, tao matun ndeq side gaweq sembahyang. Jamaah mun nyuruh taat bakti juk dengan toaq, kamu taat atau ndeq juk dengan toaq? Jamaah mun nyuruh pesolah hubungan kance tetangge, kamu bilang bucu kance ndeq pade tao jagaq hubungan. Semua itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah mun pesuruq bagus ate angen, laguq tiang pelungguh sami ate angen masih perikaq. Mawinan niki tiang pelungguh sami berazam sekediq-kediq ane ndeq tao ngamalan selapuqan, sedikit-sedikit tiang amalkan, sedikit-sedikit pelungguh sami tiang amalkan, insya Allah itulah yang akan meraih rahmat, ridho, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari saq pertame oneq Bapak Ibu, araq kematian sebagian anggota awak, araq kematian ate angen, araq kematian awak secara total tiang pelungguh sami. Sehingga leq irup niki araq due saq paling pokok pentingen, araq angen, araq awak. Lamun angen, araq sin tebersih. Lamun hati, ada cara penyuciannya. Awak semenoan juaq, awak araq impanen, angen masih araq impanen. Lamun awak, impan kaken awak, nasi, makanan. Niki impan awak. Lamun impan angen adalah zikir. Impan angen adalah istighfar. Impan angen adalah kalimat tasbih. Impan angen adalah memperbanyak sholawat kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie mergen ndeq lupaq sekali doang tiang pelungguh sami, selesai gawe sembahyang, paling tidak istighfar mane-mane telu kali, astagfirullah, astagfirullah. Lamun wikan saq belo lantan, araq istighfar saq belo lantan. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Panjang dulu. Araq saq konteqan Sayyidul Istighfar, datun isi istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Niki datun isi istighfar. Laguq ndeq meq tao ngapal saq belo lantan baruq niki, araq saq konteqan. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Segera mending ngapal itu. Anden masih doang ndeq bau tapal, boyaq saq konteqan. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Tetep ndeq tao ngapal, lueq lalo pikiran, araq saq konteqan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Iku ndeqman tao ngapal malik, araq paling konteqan. Astaga, astaga, astaga. Batal istighfar, misalnya lamun astaga, astaga. Edaq kenen astaga, ape kenen astaga? Paling konteqan, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Laguq lamun kadang-kadang isiq kasoh tebalik ni, astaga, piran mati. Astaga, piran kecelakaan. Astaga, piran uliq. Ape kedamaq miaq pelanjut? Astagfirullah, piran mati. Astagfirullah, piran uliq. Ini laguq siq biase, badeq siq kasoh. Astaga, astaga. Laguq kadang-kadang ini masih kesyukuran itu dibuktikan dengan keburukan. Saking syukur telaun Bapak Ibu, inin salaq unin ucapan. Pade maraq bagian lauq niki. Laun kadang-kadang ngoneq lalo ndeq bedait, muq tahir 10, 4, 10, 20 taun ndeq bedait, muq tepedait side-side Allah. Padahal syukur, laguq salaq ucapan. Gamaq, orang aku baloq, piran, biaran laeq, padahal siq syukuran. Laguq ini kadang-kadang salaq uni. Kadang-kadang tesumpaq pilau. Angkat tiang lamun isiq pengajian, iliq bagian Janapria bagian timuqan malik, ndeq mele baraq tiang, sade ipin balik iliq Janapria kembeqn. Laun paraq, lamun baraq iliq tun. Mulai kuah, kamu, kamu, ni tekene terus. Oh, lamun ndeq naon jeq, pelungguh. Lamun ndeq naon jeq, tiang. Lamun ndeq naon jeq, pelungguh doang ya hadir. Laguq lamun wah naon jeq, kadin kamu doang ya hadir kan itu ni. Jadi abot ke tiang barang. Laguq ndeq jadi masalah. tiang pelungguh sami, itu semua hanya panggilan manusia. Paling tidak selesai sembahyang, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Selesai baos ucap istighfar, paling tidak baca kalimat tauhid, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Intinya, selesai taran gawe sembahyang, dindiq saq main nyelontak uli, dindiq saq main nyelontak pamit, soal kembe, salah sekeq bukti tande dengan niki, dengan niki saq lengeq bayoq adalah dengan-dengan saq ndeq girang istighfar, dengan-dengan saq ndeq girang berwirid, manakala araq dengan nyengke dalam keadaan sembahyang. Ye mergen selesai sembahyang istighfar, berembe laluq ke repot, berembe laluq ke anu dawah, mane-mane istighfar telu kali, astagfirullah, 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 ane muq lumbar. Sehingga tiang pelungguh sami silahkan, basen malaikat Jibril, hiduplah sesuka hatimu, laguq dendeq lupa, penghidupanmu di atas dunia semua akan ditutup dengan kematian. Mulai maq demen tuah mati, karing tiaq pertanggung amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye tu tak nerima balesan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saq wah kowor mangkin, harta yang pelungguh sami sodakohkan, harta yang pelungguh sami infakkan, semua akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pira-pira samun sedekah araq doang balesan. Karena sodakoh itu yang dilihat bukan besar dan sedikitnya sodakoh, yang dilihat adalah ikhlas karena Allah. Pade doang sedekah niki pire-pire keluin pade doang, yang penting ikhlas. Enggak nyeri kuncin ikhlas. Kak sampun ke tiang cerita pelungguh pengalaman pribadi. Tiang tepesedekah, tesedekah ke tiang si supuq dengan nine. Toaq sekitaran 50-an, 60-an nine badeq umur dia. Nyeke kelalu ngisi pengajian, maraq niki kayu nyunjut, kayu dengan toaq niki juk julu, sambil saq bukaq buaq kelambi. Mun bukaq muq araq kelambi dalem saq kadu kantong. Kutang dengan toaq laeq, kadu kantong. Dengan tuluq julu mun bukaq due buaq kelambi, anian-anian kembe dengan ie minangan ke tiang. Mun jeput, ileq dalem men kayu sugul, beaq sugul. 100. Minangan ke tiang, ane ciq 100, silaq besedekah. Oh, kelebet baik. Sedekah 100, muq ie ni, Ustaz, tiang besedekah. Nggih, tunas petihe, oh, nggih, inaq, mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan keluarga saq bilin dunia, tejarian alam kubur taman surga. Mudah-mudahan rezeki halal barokah. Mudah-mudahan bije jari alim soleh. Selapuq apan ape juaq hajat tekabulan, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Demen tutuq waladhdallin amin, tunas asul, ustaz, ini. Nah, undangan ke tiang. Pire sikaq ngasul nani? Niki kejadian, Rik. Laguq ndeq milih nyerita taun, jaga taun yang ndeq milih barang dah. Lamun iye sih begosip-gosip terus. Ah, tunas asul, tadi ustaz. Ya, pire sikaq ngasul, menikir siap tinjut terus dia. Tunas 99.000. Ah, 1.000. Kayu sih sedekah. Ya Allah, Akbar. Ini tentu terjadi. Ini bukan uning kaq ngarang-ngarang, tentu fakta real terjadi. Laguq sang niki bae dengan sang nyinggaq pada kepeng dia. Laguq uninangan ke tiang. 1.000 siq besedekah keluiq kemilik dan teduq ngendah uninangan. Alah. Hampir mirip sih lah. Uninangan ke laguq angan. Pak, 1.000. 1.000 pertama, mudahan keluarga selamat dunia akhirat. Bije jari alim soleh, rezeki luiq melimpah halal barokah, ande miaq mati husnul khotimah, keluarga. La ilaha illallah, keluiq siq kenduqe uninangan, pas kuliq tao kemikir ya. Kekuatan duqe laguq 1.000 rupiah. Laguq silaq pire-pire, yang penting ikhlas karena Allah. 1.000 tebales insya Allah, 2.000 tebales, semua akan diikhlaskan oleh Allah. Laguq segerah laluq 1.000 simaq bedekah, 2.000 simaq besedekah, mun ie tu mandiq tao ikhlas. 1.000 siq besedekah, mudikan ikhlas, la ilaha illallah, keterlaluan terlalu, anan saq 1.000 laluq. Laguq yakin ke tiang, lamun kaq nunas asul jadi kaq semal ya. Pribadi, semal bapak anu nunas asul. Ah, kedua nuhan berbisa jari. Laguq kadin di bahaye masih, ye mergen lamun besedekah ikhlas. Ikhlas-ikhlas besedekah. Tiang wah besedekah ndeq ikhlas. Niki tiang. Laeq wah besedekah ndeq ikhlas. Nyogol ke kepeng, liwat kotak amal dengan bejumat kan. Liwat kotak amal dengan bejumat, nyogol kepeng siq tiang. Pengajin 100 kepeng, sekeqan pengajin 5.000. Mbe yaq kenempung nani yaq ninangan ke tiang. Ah, saq yaq bian saq 5.000. Mu kenempung 5.000, ah, keberat idap ke tiang nempung lagi itu. Bekenempung. Mu geriq kepeng ke 100. Ndeq deker, mu tepedemak siq batur. Nin jujut maraq niki mun. Bekemaran nie ngipi kepeng ante penempung ini kotak amal. Mun pejujut. Pak, oh ni, meni te pejujut. Oh nggih, ni kena mu kedemak, mu tempung ku kotak amal. Kepeng diriq. Mun napi unin dengan saq pejujut. Pak, uangnya itu tadi jatuh. Astagfirullahaladzim. Aksem lalu nginding, lalu bongkar kotak amal malik. La ilah, laguq alhamdulillah tebales tiga kali lipat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua balasan, semua amaliah itu akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak akan luput, tidak akan lepas dari pengawasan Allah. Niki saq pertama, Bapak Ibu. Saq kedue, iling enget bije jarin almarhumah. Iling enget bije jarin almarhum, almarhum saq sampun ninggal dunie. Jangan kau lupakan almarhum. Ndeq lupaq lenaq juk almarhum. Senugaq maran yaq mensari iliq gedeng. Khususnya seorang istri atau seorang suami. Laeq ie doang, kaq ie kance mensari, ie kance melinggih, mudin ndeq lupaq, mbe saq taun biase mensari laeq golang bae sekali pebacaan Petihe. Khusus, wabil khusus, ipin balik saq niki. Khusus tipaq senine saq sampun bilin dunie, Al-Fatihah. Itu yang akan menyelamatkan almarhum, almarhumah. Ande nine tebilin khusus tipaq pedare semame, Al-Fatihah. Terus. Karena itulah yang sangat diharapkan oleh almarhum, almarhumah. Seorang anak pun seperti itu. Doakan kepergian almarhumah, doakan kepergian almarhum, supaya tiang pelungguh sami tergolong anak-anak yang soleh dan solehah, tergolong anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, sehingga mampu menyelamatkan orang tua di hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sami jamaah saq muliakan, terakhir nelungsur suratul Fatihah nggih. Mudah-mudahan almarhumah Inaq Su saq terayaan malam ke-40 niki mangkin tejarian alam barzah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari taman-taman surga, ulih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahal Fatihah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saq Al-Fatihah saq terakhir, nelungsur kali sekali suratul Fatihah. Wabil khusus tipaq keluarga jarin tiang pelungguh sami saq sampun bilin dunie. Mbe pun juaq taun tepatek, taun temakaman. Mudah-mudahan an nine, an mame. Mudah-mudahan tejarian alam barzah Deside Allah jari taman-taman surga. Mudah-mudahan pulih maghfirah ampunan Allah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal. Hadirin sami jamaah saq muliakan, inggih, sang ampure ndeq tao badek dewek matur sabilo lantang lalu. Oke. Ande ni araq tutur base salaq dewek saq kurang berkenan leq ate angen pelungguh sami, dewek nelungsur agung-agung ampure, lamun araq saq kenaq bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa.